yang terbaik oleh Allah. Amin. Makasih yo, Mi. Selamat ulang tahun ya, Ros. Makasih, Gusnia. Selamat ulang tahun ya, Ros. Semoga tahun ko dapek jodoh. Makasih yo, Puspa. Oh iyo ni, bantuak-bantuaknyo Uda Yus tu suko lah samo Uni. Oh. Uni suko lo kan, ngaku se lah Uni. Indak ah. Alun ado pangana Uni ka laki-laki tu lai, Mi. Baa kok mode tu Uni mangecek? Yo, mode tu lah, Mi. Eh, alah tu mah, ndak itu lo yang awak pikian doh. Mi, Uni baliak dulu yo, hati-hati di jalan. Assalamualaikum. Iyo Ni, waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, Nak. Baa acara tadi tu? Lai lah suah? Alhamdulillah, lai, Bu. Capek sihat yo, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni, Da, Sumi asuah ka kelas dulu yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado apo, Da? Iko, Ros. Foto yang kapatang, Ros. Mokasih, Da. Bara kasadonyo, Da? Ndak usah, Ros. Ituang-ituang untuak hadiah ulang tahun Ros. Mokasih, Da. Ros ansuah jalan ka kelas dulu, sabanta lai urang masuak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulang lai. Hati-hati di jalan yo. Jadi, Bu. Langsung pulang yo. Jadi, Bu. Ni, pulang wak lai nah. Maaf yo, Ni. Sumi kini pulang samo Uda Rizal. Dek Uda capek pulang hari kini, Ni. Kan lai ndak baa, Ni? Yolah, ndak baa doh, Mi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni, Uni pulang dulu yo, Rizal. Iyo, Ni. Ibo Uni caliak Uni Ros tu. Iyo, Nak. Uni tu elok, tapi masih banyak ko yang mampagunjiangannyo. Iyo juo mah, ndak, Da? Ah, Uda ado aka. Ah, apo tu, Da? Kenalan, iko Ni Rosita, yang Sumi caritoan patang tu. Uni, iko Da Rudi. Sumi samo Uda Rizal pai sabanta dulu yo. Ni, Da, beko kami baliak liak. Assalamualaikum. Ros, tarimo kasih Ros alah manamui Uda. Iyo, Da. Tapi Ros ndak bisa lamo-lamo doh. Ndak lamak dicaliak urang doh. Ros baliak dulu, Da. Assalamualaikum. Yo, ndak baa doh. Waalaikumsalam. Jadi baa, Ni, katiko basuo jo Dardi patang? Dak baa doh, Mi. Uni langsuang pulang katiko Mi pai. Eh, baa kok langsuang pulang, Uni? Subananyo ni, Sumi sangajo mampatamu Uni samo Uda Rudi tu mah. Uda tu duda, Ni, baa nan kecek Uda Rizal, Uda tu elok mah, Ni. Antahlah, Mi, indak itu pulo nan Uni pikian doh. Eh, Da Rudi! Assalamualaikum, Sumi. Waalaikumsalam, Da. Rosita. Waalaikumsalam, Da. Baa kaba, Da? Sehat, Mi. Oh iyo, Ros. Iko Uda ado. Maaf yo, Da. Untuak Uni ko, Da. Makasih yo, Da. Uda elok bana. Yo dak, Ni? Da, kami ansua jalan pulang dulu yo. Assalamualaikum. Iyo, Ros. Hati-hati yo, Ros. Da, kami pulang dulu yo, Da. Ros! Ros! Rosita! Iyo, Mak. Dari ma se kau? Maaf, Mak. Cako Ros sumbayang. Busuak bana doa kau nampak di den. Tapi nan kau doa nan lujua takabua. Doa apo mukasuik Mamak? Yo, sampai kini kau tu masih sorang jo lai. Alun ado jo kumbang nan inggok. Ndak ciek itu doa Ros doh, Mak. Masih banyak doa nan lain. Ha, kini bitu mukasuik den, nak. Patang den basobok jo kawan lamo, di Sutan Marajo. Inyo kan ado anak laki-laki tu. Lai den arahan ka panyambuang karik bakawan. Kalau dijodohan kau jo anak laki-lakinyo, baa kiro-kiro manuruik pandapek kau? Sabalumnyo baribu-ribu maaf Ros sampaian ka Mamak. Ros yo alun niyo dijodohan lai, Mak. Nan ciek lai, ibu masih sakik pulo. Jan kau solang kecek den dulu. Dangan dulu. Kalau dipatuik-patuik ka tubuah, dietong pulo umua kau. Raso lah ndak patuik kau manulak. Ndak baitu doh, Mak. Nan ibu masih sakik, Mak. Basri, alah. Kalau manuruik pandapek ambo, nan jodoh tu tatap di tangan Tuhan, Basri. Oh, bitu, Mayo. Ndak ado nan mandangan kecek den di rumah ko lai. Kacak langan lah bak langan, kacak batiah lah bak batiah. Ha? Indak bapamatang sawah di rumah ko lai. Subaho den jadi mamak di siko. Mak. Rosita, alah tu nak, alah tu nak. Basri, sagalonyo bamulo dari ambo tu, Basri. Mulai dari ketek Rosita ko. Rosita ko, Basri, bakaco dicameh ratak, Basri. Jadi, iyo bana nasib ambo nan ditarimonyo, Basri. Pai dulu. Assalamualaikum. Baa, Bu, lai baraso? Lai, Nak. Kalau iko, lah putuih di kau, Nak. Tapi, tatap ado nan marusuah dek ibu, Nak. Apo tu, Bu? Anak ibu alun bajunjuangan lai, Nak. Kalau pasan dari urang tuo, nan warih tu iyo dijawek, nan pusako iyo kito tarimo, Nak. Kalau kacang indak bajunjuangan, manjala ka ateh batu, daun ndak mungkin ka ijau, Nak. Babuah nan ka indak bana. Bu, indak itu nan Ros pikian kini doh, Bu. Bana, Nak, bana. Pangabdian ka urang tuo iyo wajib. Tapi, Nak, pasan di urang tuo tu harus ado katurunan, Nak. Kok ndak sia nan ka manaruihan katurunan kito ko, Nak? Ndak ado laki-laki nan mangharagoi padusi doh, Bu. Dan ndak ado laki-laki nan elok. Bu, jatuah, Bu. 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 Ros, kami lah barundiang jo nan ado di ateh rumah ko. Kasanyo, kok dibaco umua kau, rasonyo lah pantas kau ko bajunjuangan. Apo nan ka kau tunggu? Kok karajo lah jaleh? Kini mamak ka batanyo, kau nan ndak pandai mancari, atau tanaman nan anggan tumbuah? Kalau kau nan ndak pandai mancari, bia mamak mancarian. Ampun, Mak. Ros raso alun patuik kito mambahas masalah iko kini lai, Mak. Masih basah tanah pakuburan ibu, Mak. Sabalunnyo kan lah kito bahas juo masalah iko, Mak. Sakali lai, Ros minta maaf ka Mamak. Ros. Ros alun bisa mambahas masalah iko lai, Mak. Baa ka baa? Aden ko mamak kau juo. Nan ka mancaliakan siang-siang, nan ka manjago kalau malam. Makonyo, aden ko nyinyia juo. Kok tumbuah nan di hati, ado nan ndak sasuai. Bagi mamak ndak baa doh. Kok ado laki-laki nan ka dijapuik, kito gadaikan harato pusako. Alah tu, Mak. Kok itu nan mambuek Mamak manggadaian harato pusako, Mak. Bia Ros manikah, Mak. Tapi samo pilihan Ros surang, Mak. Angku, ujan alun taduah, kabuik alun lai tarang. Baa rundiangan ko, kok kito kasampiangan dulu? Kan lah dijawab dek si Rosita. Kalau inyo lah siap untuak manikah. Kalau baitu, kito tunggu inyo dulu. Umi? Iyo, Pak. Tadi Ibu Wakil mancari Sumi. Oh, iyo, Pak. Sumi pai caliak sabanta dulu, Pak. Ya. Ros? Ado apo, Pak? Ndak ado doh. Bapak mau nio manghibur. Tadi nampaknyo si Ros takajik. Ndak, Pak. Ros ndak babaa doh, Pak. Tunggu, Ros. Apak alun salasai mangecek. Assalamualaikum, Ros. Ros? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bilo tibo, Sis? Baru sabanta ko, Pak. Ado apo? Iko, Pak. Apak nio maagiah foto ulang tahun anak Apak. Oh, iyo, iyo. Makasih, Sis. Iyo, Pak. Payah lo maanta ka sakolah lagi. Ndak baa doh, Pak. Cakah pulo karajo Apak. Ah, iyo. Batua, batua. Baruntuang Apak punyo rumah rancak. Oh, tantulah iyo. Sia lo urang ka manulak sagagah ko awak, ha. Yo ndak? Kalau baitu, usah Apak mandakek Rosita. Sabab Apak lah punyo bini jo anak. Wak arok Apak bisa manjua Rosita. Oh, oi, talonsong muncuang mangecek. Lai tau ang, aden kapalo sakolah di siko, tolong ang haragoi den. Kalau ndak, ang bisa den barantian. Barantian? Lupo, Pak. Awak ndak karajo siko doh, Pak. Assalamualaikum, Rosita. Semoga Rosita selalu dilindungi Allah. Amin. Ros, sajak awak batamu, ado raso nan indak salasai di dado Uda. Supayo Ros tau, di dalam dado manusia ado sagumpal dagiang. Itulah nan disabuik jo ati. Itu bana nan sadang sakik di badan Uda. Sakik karano mamandam rindu ka diri Ros. Uda baharok nan ado di ati Ros saraso nan di Uda. Kalau kacang indak bajunjuang, ah, manjala ka ateh batu, daun ndak mungkin ka ijau, Nak. Babuah nan ka indak bana. Kau nan ndak pandai mancari, atau tanaman nan anggan tumbuah? Waalaikumsalam, Da Rudi. Alhamdulillah, Ros elok-elok sajo, Da. Iko minumnyo, Mak. Kalau den patuik-patuik, dak katuju paja tu di den. Banyak kurangnyo nampak di den. Salah satunyo nyolah duda. Jan kau buek malu jo kaluarga ko lai. Tarutamo aden mamak kau. Mambuek malu? Apo nan alah Ros pabuek salamo ko, Mak? Kan mamak surang nan manyuruah Ros mancari jodoh. Kini alah ado kumbang nan hinggok, Mak. Tapi mamak pulo nan mamaga bungo. Di situ Ros manjadi binguang, Mak. Baa kecek kau? Jadi lah ndak basaga ijuak dek kau lai doh, Mayo? Oh. Kini kau lah dareh, kau lah guru, iyo? Kini tasarahlah apo nan ka kau pabuek, den ndak paduli lai doh. Walaupun mariangik nan ka den pikua. Assalamualaikum, Rosita. Uda baitu sanang katiko Rosita punyo niaik nan samo. Insya Allah, dalam waktu dakek ko Uda nio batamu jo Mamak Ros. Semoga apo nan awak arokan tajadi. Amin. Waalaikumsalam, Uda Rudi. Semoga Uda sehat dan selalu dilindungi Tuhan. Maaf jikok Rosita alun bisa mampatamuan Uda jo Mamak. Sabab, Uda kan tahu baa kondisi Ros. Jadi, baa sabananyo jam bara mampalai laki-laki tu ka tibo? Alah tagak lo matoari, ha. Sabanta lai, Yongku. Mohon tunggu sabanta. Antah Uda Rudi sadang di jalan, Yongku. Lai pasti ka tibo inyo. Awak ado janji lo jo nan lain. Bantuaknyo Uda Rudi indak tibo doh, Ngku. Awak sudahi sajolah. Maaf kalau Angku lamo manunggu. Assalamualaikum. Ampun, kecek kau! Kalau dari tadi kau iyuan kecek den, kau bantuak iko kau doh. Masuak kau! Diam kau! Masuak kau! Hah? Ros. Ros. Maaf, Da, Ros ndak nio digaduah. Yo, Ros. Samo-samo, Ros. Hati-hati di jalan. Kaba-kabanyo Uda Zus ka pai marantau ka Padang, Ni. Kan lai tau, Ni? Samoga oto iko dapek manyajuakan ati. Amin. Assalamualaikum, Uda Aziz. Samoga Uda indak takajuik karano Ros mangirim surek ko. Ado nan ka Ros sampaian, Da. Bukan mukasuik hati manulak paragiahan Uda, tapi Ros alun bisa manarimonyo, Da. Mudah-mudahan surek ko dapek manyampaian mukasuik hati. Tarimo kasiah untuak kaelokan Uda. Waalaikumsalam, Ros. Maaf jikok parangai Aziz mambuek Ros indak lamak hati. Aziz paham apo nan tajadi samo Ros. Aziz tahu apo alasannyo. Tapi, Ros, izinan Aziz mambuek Ros picayo, apo nan ado di dalam pangana Ros, ndak ka salamonyo takah tu. Bantuak-bantuaknyo Uda Aziz tu suko lah samo Uni. Tu yang kapatang, Ros. Gadang di dalam parasaian, baayam mati di dalam rangkiang. Lai ado nan tadimbatan, tapi apolah dayo ka mamakannyo. Lai bamamak tapi indak manenggang. Usah ka manolong caci nan diba